Swadikap, welcome to ASEAN Connect. The Mon ethnic group lived in Southeast Asia for many generations. The Mons had their own culture, they had their own beliefs, they had their own language. However, after losing their land to Burma, according to history, many Mons immigrated to Siam or Thailand today. ASEAN Connect will today take you west to one of the first Mon settlements in Thailand to see how much of the Mon culture has changed through time. Ban Wangka in Sangkhalaburi in Kanchanaburi province is an area where the later generations of Mon have made a home for many decades now. This group of Mons migrated from the state of Ye in Myanmar to Thailand around the year 1952 to escape the vengeful wrath and violence resulting from the war and poverty in Myanmar, plaguing the country since after World War II. The Ban Wangka community sits along the winding banks of the Khwai Noi River. In 1953, Luangพ่อพระราชอุดมมงคล, also known as Luangพ่ออุตมะ, as the spiritual leader of the Mons, obtained government approval to use the riverbank opposite Ampere Sangkhalaburi for a Mon settlement. The Mons were moving from the lower Ban Wangka area and established a village there. The Mon way of life has strong ties to Buddhism and had been so even before they migrated from Myanmar. And even though they have settled in Thailand, they are fortunate to have a leader who continuously supported them. Luangพ่ออุตมะwas a spiritual leader and an advocate for development, which is evident from how he led the Mon people to build various religious sites that all serves as spiritual centers at the Ban Wangka Mons. There are, for instance, the Zangka or monk's office, the Wat Wang Vivekaram temple, and a replica of the pagoda known as Jedi Puthakaya. These establishments clearly prove that the Ban Wangka Mon possess a strong belief in the Buddhism faith and in Luangพ่ออุตมะ. For the Mon here, the first ritual of the day involves preparing a tray of food, tea, and dessert to offer to the Buddha image at the altar in their home. They also prepare a tea tray for their ancestors. Every morning, monks from Wat Wang Vivekaram temple make their way on foot to accept freshly made offerings from the villagers. The villagers sit politely on the floor with their legs folded back to one side, and once the monks arrive, the villagers press their hands together and bow their heads composed and deeply in a gesture of respect. This is the unique way of the Ban Wangka, one of the great reverence for those who carry on Buddhism. วิธีการตักบาตรของที่นี่ก็คือแบบว่านั่งลงไปกับพื้นเลยไม่จำเป็นต้องมีเก้าอี้ไม่จำเป็นต้องมีโต๊ะเพราะว่าเราตักบาตรแค่ข้าวสวยอย่างเดียวเนาะแล้ววิธีตักบาตรก็คือต้องถอดรองเท้านะคะคือห้ามเด็ดขาดเพราะที่นี่เขาคืออนุรักษ์ประเพณีนี้ไว้คือห้ามที่ใส่รองเท้าตักบาตรไม่ได้เลยถ้าพระเท่าที่เขารู้เขาจะไม่เปิดบิณฑบาตให้ด้วยนะถ้าเกิดพระที่เขาแบบถือเคร่งหน่อยก็จะไม่เปิดฝาบาตรให้เราใส่บาตรให้ถ้าเราทำผิดเหมือนมันผิดไปเลยอ่ะถ้าเกิดการใส่รองเท้าตักบาตร The normal Ban Wangka Mon household differs from that of other ethnicities. The Buddha's altar is erected to protrude from the structure of the house itself. This is because the Mons believe that Buddha images are so sacred that they must never occupy the same space as that which harbors temptations and mortal desires. Wat Wang Vivekaram temple has been a part of the community since Luangพ่ออุตมะmoved from his former temple, which is now submerged in the river
and built this new temple. This place represents the spiritual center of the Ban Wangka Mons and the Mons of other localities. Every Buddhist holy day, and after the monks have finished receiving alms, many people meditate, pay respect to the Lord Buddha, pray, and listen to Buddhist sermons. ประเพณีของที่นี่นะคะจะมีทุกวันพระก็จะมีผู้สูงอายุ แล้วก็คือจะมีผู้สูงอายุแล้วก็เยาวชนจะขึ้นมาฟังพระเทศน์ข้างบนวัดทุกวันพระนะคะจะมีคุณยายผู้สูงอายุเขาจะถือศีลแต่ว่าจะถือศีล8นะคะแต่ถ้าอายุเยอะก็เขาก็จะถือแบบนอนที่วัดนะคะคนแก่ค่ะปู่ย่าตายาย The nine-spire prasad, or pavilion, is an important structure within the Wat Wang Vivekaram temple. The structure was built in line with the Mon architecture, with its upper floor housing a museum for Buddha figures and the 8 essential Buddhist monk belongings of Luang Por Uttama. More importantly, the structure is where the coffin with Luang Por Uttama's body is kept. In addition to being a museum, this structure is also used as a hall for residents of the area to pray, take observances, and listen to bhikkhu sermons. Those who come to observe the religious precepts are mostly the elderly. The younger generations do come to pray and ask for blessings as well as bring meals to their parents, grandparents, or other relatives while they observe the precepts on Buddhist holy day. ก่อนวันพระนี่เราก็เตรียมตัวแล้วค่ะเตรียมพวกอาหารที่จะใส่บาตรหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่มาจำศีลเราก็จะเตรียมมาให้พวกท่านค่ะเตรียมมาให้พวกท่านแล้วตัวเราเองด้วยแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนเสื้อผ้าอาภรณ์ก็ตามที่เราดอกไม้ธูปเทียนถ้าสมมติว่าเป็นหน้าฝนช่วงเข้าพรรษาเราก็จะมาตักบาตรดอกไม้ธูปเทียนเราก็จะเตรียมธูปเทียนมาเพื่อที่จะได้ตักบาตรให้พระสงฆ์ที่จะเข้าโบสถ์นะคะแล้วก็จะสวดมนต์ไหว้พระตอนเย็นก็จะสวดมนต์ไหว้พระที่พระเจดีย์พุทธคยานะอีกครั้งหนึ่ง Wat Wang Vivekaram temple is more than just a spiritual center for the local Mons. It is also a community center, not just for Mons living here in Thailand, but also for those who come from Myanmar. The strength of the Buddhist faith here is also demonstrated through the traditions that are passed down through generation to generation. Taking turns to prepare daily meals for Buddhist monks is one cultural tradition unique to only the Mons of this area. Carrying items on one's head is another characteristic tradition of the Mons, as they believe that the items to be offered to the bhikkhu monks are ones that must be elevated above one's head and never held lower than one's waist. Carrying items on one's head thus reflects the deep Buddhist faith of the Ban Wangka Mons. ทำบุญค่ะต้มหลอม เว้นละ12 เจ้า แล้วแต่กับแกงแล้วก็พวกน้ำพริกแล้วแต่เราชอบค่ะ12แล้วแต่คนเต็มมา14 คนตอนนี้มา13 คน14 12คนตลอดค่ะทั้งปีเลย2 เดือนครั้งค่ะ Though carrying items on their heads is one of their customs, before they can do so, they must undergo years of practice, starting from when they were young, which is why they are able to walk about with things propped on their heads so effortlessly. Once the morning religious activities have concluded, those observing the religious precepts will descend the temple stairs to enter the large pavilion to offer the daily meal to the bhikkhu monks. Some of those who observe the religious precepts help one another clean the pavilion before the monks arrive for their daily meal.
The modern world has resulted in changes in the way people make a living. Newer generations or people of working age may now have to choose to start work farther and farther away from where their ancestors began. One key factor that has a growing influence on how the Mons here live is tourism. Sangkhalaburi has many tourist attractions, including a famous Mon Bridge, which has made the area known to the world outside. In the mornings, tourists come here to take part in religious activities by offering alms. This is one activity that you cannot forego if you are looking to experience the charm of the Mon way of life. The Mon Bridge resulted from an accumulation of funds from the locals under the guidance of Luang Por Uttama. It connects the two sides of the river, making trade and travel more convenient for the Thais and Mons living on either side. Today, the Mon Bridge is also a tourist site in Sangkhalaburi that is visited and photographed for its beauty. จริงๆแล้วมันใกล้บ้านด้วยค่ะแล้วก็แบบอากาศก็ดีก็เลยเลือกที่นี่แล้วก็คนมอญสวยอยากใส่ชุดแบบนี้ด้วยใส่บาตรใช่ใส่บาตรพระแล้วก็เดินมาใส่บาตรตรงไหนครับตรงสะพาน ตรงสะพานใช่ชอบค่ะชอบอากาศดี These days, tourism has become an important factor that has generated income for the locals. It has also created new careers for the people here too. Many young people here spend their free time serving as junior tour guides. They are well trained by a local unit to ensure they understand the history and important sites in Sangkhalaburi. นานแล้วครับตั้งแต่พศ 2556 ครับก็แต่ก่อนจะไม่เคยมีเท่าไหร่ครับพอสะพานหักแล้วเปิดสะพานก็เลยแบบจะมีนักท่องเที่ยวมากันเต็มเลยครับก็จากกรุงเทพแล้วชลบุรีอะไรพวกนี้ครับถ้าเกิดใครได้อยู่โรงเรียนเขาจะพาไปอบรมเข้าอบรมแล้วจะได้บัตรแบบนี้มาครับแล้วก็จะได้เป็นมะคุเทศน้อยอบรมก็แบบต้องไปสอบสวนว่าเรานี่รู้จักประวัติสะพานไหมเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องอะไรอย่างนี้ครับ The children work very hard to earn money for their families. They also make plans for their future, deciding what steps to take in the years to come. เป็นมะกุเทศครับมะกุเทศท้องถิ่นที่สะพานมอญครับก็เทศบาลอบรมไว้ครับไม่เหนื่อยครับเพราะว่าแค่เดินสะพานเสร็จก็แนะนำนักท่องเที่ยวเสร็จก็กลับมาก็นั่งที่ลมๆแล้วครับ With the continuous change taking place in the world, tourism, trade, and investment are pouring into Sangkhalaburi and are expected to further increase in the future. It's not only the Mon Bridge that is a center of trade and tourism, but the effect is spreading to other tourist sites in Sangkhalaburi. The Prajedi Sam Ong, or three pagodas, formerly referred to as the three piles of stones, lie along the border between Thailand and Myanmar, and is also a sacred site which has received great respect from so many since ancient times. The area around the Prajedi Sam Ong border is where the border market can be found. Inside it, many items are on sale, ranging from precious gems and jewelry and wooden products to various tax-free goods. Economic factors are important and have caused people to struggle to make a living each day. This has transformed the way of life of the Mons, bringing it more in line with the world today.
Of course, those of working age must work to support their families and must also look for new ways of making income. For instance, they may engage in online sales or offer shopfront sales that shows an increasing understanding of consumers. เราทำหลังจากที่คนอื่นเขาทำแล้วค่ะก็ให้คนอื่นให้นักท่องเที่ยวทำบุญให้เสร็จก่อนแล้วเราเข้าไปทำทีหลังทำหลังจากที่เขาทำเสร็จแล้วจะได้ไม่ต้องคนจะได้ไม่เยอะขายดีค่ะตัวธนาคารนี้นะคะขายกระปุกละ60 บาทค่ะตัวนี้เราจะสั่งไม้มาโม่เองนะคะสั่งไม้มาจากประเทศพม่าสั่งมาโม่เองอินเทอร์เน็ตมีค่ะสั่งในเพจได้นะคะพิมพ์คำว่าธนาคารสดเข้าไปในเพจได้เลย This is a replica of the pagoda called Jedi Puddakaya, another important religious structure of the Ban Wangka Mons, whose construction was led by Luang Por Uttama in 1978. The summit of this pagoda is where 2 pieces of the Lord Buddha's finger bones, the size of rice grains, are kept. Luang Por Uttama had the relics escorted from Sri Lanka. On evenings like this one, we get to see the Ban Wangka Mons arrive for the evening prayers. They bring with them flowers, incense sticks, and candles from home to pay respect to the pagoda after a day of work. คือวันนี้วันพระด้วยค่ะก็จะต้องมาไหว้พระกันส่วนมากข้างบนก็ยังมีแบบคนเฒ่าคนแก่ไหว้พระกันอยู่นะคะเขาก็จะสวดกันบางคนก็จะจำศีลแต่ยังพวกแบบรุ่นเล็กๆอย่างพวกเรารุ่นเด็กๆที่ไม่ใช่คนแก่ที่จำศีลก็มาไหว้พระช่วงตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะตอนเช้าก็จะมีสวดมนต์แล้วรับศีล 5ไปแล้วตอนเย็นก็จะมาไหว้พระก็หลายๆคนก็บางวันที่ว่างๆเพราะว่ากิจกรรมตอนเย็นไม่มีอะไรว่างๆก็มาไหว้พระแต่ถ้าส่วนมากวันพระจะมากันเยอะก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนเหมือนวันพระทั่วไปค่ะ The rapid changes that have taken place globally have brought people from every corner of the world much closer. Tourism now plays a role in the lives of the community here more than ever before. But the question is whether the effects are positive or not. เมื่อก่อนเทียบกับตอนนี้เมื่อก่อนนี้แบบค่อนข้างจะเป็นวิถีชาวบ้านมากๆครับคือเราจะไม่มีธุรกิจการท่องเที่ยวที่แบบคือตอนนี้รายได้หลักของหมู่บ้านก็คือของชาวบ้านมอญที่นี่เนี่ยก็คือการท่องเที่ยวนะครับอันนี้ต้องยอมรับเลยแต่ว่าสมัยสัก 20-30 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็จะทำงานวัดนะครับก็คือมันไม่มีงานอย่างอื่นนะครับก็คือหลวงพ่ออุตตมะท่านก็จะจ้างคนที่ว่างงานเนี่ยให้ไปทำงานในวัดแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยรายได้หลักก็คือประมาณ 90% เลยก็คือมาจากการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการที่นักท่องเที่ยวมาซื้อของมาซื้อชุดตักบาตรถามว่าดีไหมก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าบางทีมันก็โตเร็วไปนิดหนึ่งแต่ว่าที่สำคัญก็คือก็ยังคงรักษาวัฒนธรรมประเพณีไว้ได้เนี่ยก็คือต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนที่พูดเนี่ยชาวบ้านก็ยังเป็นชาวบ้านเหมือนเดิมนะครับความเป็นมอญก็ยังมีเหมือนเดิมเนี่ยซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก There are still efforts to retain the characteristic way of life of the Mon ethnicity for the people here as much as possible. However, culture from the outside world and technology of the modern world have trickled in and do increasingly affect the lives of the people here, especially of the younger generation. คือถ้าถามว่าถ้าตัวเราเนี่ยมีเจตนาที่จะอนุรักษ์อยู่แล้วเนี่ยนะครับไอ้ตัวเทคโนโลยีพวกนี้นะครับมันจะช่วยเสริมในการอนุรักษ์ด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเกิดเจตนาเราเนี่ยไม่อนุรักษ์อยู่แล้วเนี่ยนะครับต่อให้มีเทคโนโลยีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะครับมันก็ไม่ช่วยและเผลอๆจะทำให้การเลือนหายของวัฒนธรรมเนี่ยยิ่งเร็วขึ้น We cannot deny the fact that passing on one's ways by having older relatives teach and guide their children and younger relatives to help them appreciate the culture and traditions of their ancestors is essential to preserving the lovely way of life of the Mons. ตักบาตรถึงบ้านก็ตอนเช้าก็
ถ้าลูกอยู่บ้านก็ให้ลูกชายไปตักบาตรแทนเพราะว่าเขาจะได้ทำบุญด้วยไงพี่ก็ให้เขาพาไปไว้พระตอนเย็นก็ให้ถ้าธรรมดาพี่อยู่คนเดียวก็พี่ก็เดินไปถ้าลูกชายอยู่ก็ให้พาไปให้มอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์พาไปวัดอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนปีใหม่ก็เขาก็สวดมนต์ข้ามปีเนี่ยทุกปีเขาชอบ Language is one cultural component that demonstrates the identity of an ethnicity. Without conversation through one's own language, that language may eventually become extinct. It's wonderful that at Madwangka, the locals continue to use their Mon language. Parents still talk to their children in their mother tongue from the moment their children are born. There is also a project to teach the Mon language in schools during the summer. The walking street in Sangkhalaburi is one of the places tourists always visit to buy goods in the evening until late at night. This is a good opportunity for the various ethnicities here to show the beauty of their cultures to those who come to visit. This includes the Mons. สังขบุรีก็มีหลากหลายชาติพันธุ์นะคะก็ตรงนี้ก็จะให้เริ่มเรียนตั้งแต่ชาติพันธุ์ที่อยู่ในสังขบุรีก่อนก็มีทั้งไทยกะเหรี่ยงพม่ามอญค่ะแล้วก็อิสลามด้วยค่ะค่ะก็จะมีภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในการสืบทอดด้วยค่ะโรงเรียนบ้านห้วยมาลัยก็จะให้ความสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงวัฒนธรรมทุกครั้งที่เราขอให้มีการแสดงก็จะจัดให้ตลอดเลยค่ะก็มีการรำละครพม่ารำละครกะเหรี่ยงแล้วก็รำอินเดียเต้นอินเดียแล้วก็ของอิสลามแล้วก็มีการรำหงส์ซึ่งบ่งบอกถึงวัฒนธรรมของชาวมอญหงส์เป็นสัตว์ประจำชาติมอญนะคะแล้วก็ให้เด็กมารำหงส์อวยพรเพื่อที่จะต้อนรับอาคันตุกะที่มาเยี่ยมชมท่องเที่ยวในอำเภอสังขบุรีด้วยอะค่ะแล้วก็มีรำเทียนค่ะของชาวมอญเหมือนกันค่ะ Other than cultural performances, this walking street is also a stage for the youth of different ethnicities to demonstrate their abilities. For instance, there are children from the Ban Dada Foundation who perform here every Saturday. In the future, the youth here will be a driving force for society. Though each of them are chasing their own individual dreams and the life they want for themselves, one thing they all will never abandon is their original identity, which runs in their veins. It is so marvelous that the Banwangka residents in Sangkhalaburi try their very best to preserve the multitude of beauty, whether it is the surrounding nature, way of life, culture and traditions, and also the Mon language. This success has resulted from every single member of the community recognizing the cultural value that has been passed down from generation to generation. They believe that this constitutes the significant roots of what it is to be human for the children, no matter how much the world may change. Enhancing the Mon culture and passing it on to the younger generation is a way to prepare the people of Mon ethnicity for the challenges which may come in the future. We'll see you again next time in ASEAN Connect. สวัสดีครับ